Jesuh Khrih ah damnak tling aa ruahchan i a hmumi hna nih an zumhnak a fekmi langhter a herh tuk lio caan ah hin kannih kan khua kan Khrihfabu zong hi Laodicea Khrihfabu hna sinah Patmos tikulh i larnak a hmumi Johan sin i bia a rami nih hin ralrinnak zong a kan pek i ruahchannak zong a kan peknak kong kha nihin ah hin hmunkhat te ah i ruahṭi ding in kan sawm hna. Khrihfa hlabu number 192 ah kan sak tawnmi kha fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si timi hla hi atu lio kan boruak le bang ahhin cun atu le tu nolh lengmang i voi tampi kan sak ding ahhin a biapi ngaingai mi si. Matthai thawngṭha dal sarih chungah Bawi Jesuh Khrih nih kan dirhmun kong hmanthlak bia pahnih in a kan chimh. Inn satu pahnihnak kong a chim. Pakhat cu thase cungah a hram a bunhmi si i pakhat cu lungpi chungah hram a bunhmi a si. Harnak an tong veve tikah thase chung i hramthlami hrat cu a hram a rak feh lo caah a pur, a tlu, a rawk, a maan. Asinain lung cung i hram a thlami tu kha cu harnak tampi a tong ve ko nain a pur taktak kho lo, a dir kho ti kha a kan hmuhsak i cucaah cun kannih zong hi kan zumhnak hi these cung i sakmi a si sual ahcun atu bantuk kan boruak hin mualphonak a fawi tukmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih lungpi cung i hram a thlami kan si si ahcun hi na harnak hi kan tei ko lai. Kan fanu zong nih tunai hla a sak bantuk khan ruahchannak a kan pek lai i thazaang a kan pek lai i khuaceu ṭha a chuak ṭhanmi chungah teinak a kan hmuhpi ko lai ti hi a biapi ngaingaimi thlacamnak nun apnak a si rua tiah ka ruah. Salm hla chungah Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti nanmah tein va kawl ve u tiah kan ti. Ka nu le ka pa Khrihfa an si ruangah direct in Khrihfa ka si. Tinak nih hin Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak hi teh taktak khawh le tem taktak khawh le i nunpi taktak khawh a si lo cu nanmah nih nan hngalh dihmi kha si. Cucaah a biapi ngaingaimi hramthlaknak ah a dotkhatnak zong si i a hram zong a si a biapi cemmi cu cu Jesuh Khrih cu na khamtu le na Bawipa a si maw ti kha bia i hal lengmang ding si. Biafang fawi deuh kan chim si ahcun na hrin ṭhan na hrin ṭhan lo nunnak thar na nei ma nei lo Khrih ah nun ai thlengmi na si ma si lo ka si ma si lo ti hi cu i halnak ahcun Jesuh Khrih nih Pathian nih zeitluk in dah hnangamnak a kan pek a ṭhatnak zeitluk in dah kan theih zeitluk in dah kan kawl khakha a biapi ngaingaimi si. Kan fale ngakchia nih anmah tein kawl an thiam rih lo caah nu le va ṭuanvo kan nei. Khrihfabu ṭuanvo kan nei. Khrih an hngalh khawhnak ding caah a lamkip in Jesuh Khrih ke hram an phak khawhnak ding caah lungpi chung i hram a thlami an sinak ding caah ṭuanvo kan nei. Cun kanmah pumpak zong bia kan i hal hau ve. Na hrin ṭhan mi hrin ṭhan lo. Khoika zawn te ah dah hram na thlak ti hi a biapi ngaingaimi biahalnak a si i cucaah cun nihin zongah Bawi Jesuh Khrih nih a kaa chungah kan chak ve nak hnga lo ding caah zei dirhmun dah kan um ti te kha van ruah ding ah ka van in sawm hna. E kan ngakchiat lio primary kan kai lio tang thum tang li kan kai lio ah hin ca maw kan cawn maw tuanbia maw kan chim ti cu fiang tein ka hngal lo nang kai cinken ngai rihmi tuanbia pakhat um. Cucu vawlei i a lawn i a lawnmi le a kal i a kalmi saram hna le van i a zuangmi saram vialte hi ahodah a ṭhawng deuh ti hi bia an rak el ti si. Cunglei pawl nih kanmah kan ṭhawng deuh, thla zong kan neng kan duhnak poah kan kal kho an ti. Tanglei nih naisai, kanmah bantukin ṭhawnnak nan nei ve naisai lo, ti chung hna nan pil kho lo an ti na. Donghnak ah cun kha saram vialte ana an i cuh. Nawlngeihnak an i cuh i ral i do lawlaw ko ne si tiah an i do. An i ṭhua ciammam i thla neimi a zuang khomi pawl nih khuamachel ah an van tei hna le an van namnet tik paoh hna ah hin saram pawl phun khat te um le cu saram cu a min ah palak kan timi khi si lai ni hi thla zong a nei cucun vawlei zong ah tlong pahmi si. Va le vate pawl nih an van tei caan poah ah hin cu ai teinak le a vai ṭom. Zecaah thla ka nei, ka zuang kho ve tiah. An van i ṭhuat ciammam le saram lei a tang i ummi a lawn i lawnmi hna pawl nih an van tei caan ah kei hi zu phun khat ka si. Cucaah cun lungkua zong a lut khomi ka si ve. Cucaah cun teinak poah ai hrawm. A donghnak an zoh lengmang an zoh lengmang an neng tuk le an bu chungin an pahnih tein an hlonh ti kha dirhmun nei lomi si tiah zei kan ti hnga an rak hlonh palak khi palak bantuk nan si awk si lo ti hna khi an rak chim bal i tulio i ngakchia nih an uar ngaimi Batman ka zoh paw hi thinlung ka um le ngakchia nih hi Batman hi an uar awk si hnga lo aw hi tuanbia chim hna ning law Batman an uar ti hnga me maw ti hi ka lungthin nan chuak tawn le sinain uar tuk cang le ka chim ngam lo. Atu lio kan dirhmun hi kan boruak sining hi zeidah ai lawh kan zumhnak hi laklawh dirhmun in a kan umtertu thil sining nih tam tuk nih a kan den lio si. Johan nih larnak a rak hmuh lio, biathlam lio, Khrihfabu hna nih an rak tonmi Khrih ah an nunnak an rak i tharchuah ṭhan ning tete kha thlalang van i bih ve ṭhan hna usih ti hi van in sawm ka duh hna le biathlam lio caan kha a tawinak bing kan van chim ahcun Rom timi khua khuami in an au ngam lo. An ngamh lo caah Babylon ti an auh. Bawi Jesuh min in auh ngam lo caah Amen ti hna an rak auh. Cu tluk in ai tetmi a harmi dirhmun ah an rak um lio caan ah hin zumhnak fek a neimi Khrihfabu an sinak hnga dingah Khrihfabu pasarih hna kha ṭuanvo tampi pek in Johan nih ca rak kuat hna, larnak a hmuhmi hna, rak chimhmi hna bia kha nihin ni kan boruak he i epchun ding in Bawi Jesuh kan i zohchihnak thawngin Thiang Thlarau kan i bochannak thawngin kan nun kan tharchuah khawh ve a si si ahcun teinak chungah kan lut kho ve ko lai ti kha thazaang lak ṭi dingah ka van in sawm hna i Khrihfa hmasa hna an dirhmun kha zeitluk in dah rak i te ti ahcun thil pakhat tein kan van chim hmanh lai. Jesus is Lord timi Jesuh cu Bawipa a si timi biafang pakhat chimnak bak ah hin thihnak nunnak ri an caah biakhiahnak um colhmi a si. Zeitluk tiang in dah annih lio ah an uknak lei politic umtuning Rom pennak hi a rak ṭhawn ti ahcun a fim tuk. Transportation timi vialte fel tuk in a tuah. Constitution timi uknak phung hi tuah thiam tuk le cu tikah Rom Caesar siangpahrang hi khi a bawi ning hi a ngan tuk tikah hin Pathian ti tluk tiang bak hin ruat kho lakin uar kho lakin an rak i umter khawhmi a si i hi lio caan ah an uar tukmi Caesar kha bawi a si ti lio i midang Jesuh zei an rel setsai lomi hriamnam zong a nei ṭung lomi pilot nih a rak thah ve ko mi pa kha bawi a si van ti cu an ca hin a rak har ngaingaimi dirhmun ah an um ti kha a hmasa bik ah kan mitthlam ah cuang seh ti ka van duh ngaimi si. Cu chinchap ah Rom cozah hi uk hi an rak thiam tuk i Israel ram ram hme te zong hi an rak ukmi hna chungah ai tel nain atu lio kan aupi lengmangmi an aupi lengmangmi federal phun hi a lo pah ko tiah ka ruah. Zeimawzat khi nawlngeihnak an pek hna. Biaknak lei hi nawlngeihnak an pek hna i Sadusi ti bantuk, Farasi ti bantuk phungbia cawnpiaktu sazate pawl hi nawl an rak nei tuk. Herod siangpahrang te hna hi an chiah hna. Tikhan anmah tein an ukter hna i zeimawzat kha zalonnak hna hi an rak pek hna tikah Sadusi, Farasi, phungbia cawnpiaktu saza pawl kha hna phu mi tampi lakin minung 70 biaceihtu an thimmi hna phu kha a min ah Sanhedrin an ti i cu bu nih cun minung pakhat thihnak nunnak ri tiang a bia an khiah khawh. A ngaingai ti cun Bawi Jesuh Khrih kha lung in hei cheh mei in thihnak nawl na biaknak a sawka ca kan thah ti khawh a si ko nain an zir tiang tuk i kha lio politic kha a fim zer tuk a hnawm tuk tikah anmah kut in thah an duh lo ruangah Pilate kha an hei hluaimi a si cun hngalh dihmi khi si. Cu bantuk dirhmun ah an rak um i khatlei kam ah Rom pennak nih le a fim tuk, khatlei kam ah Judah biaknak hruaitu hna nih le an biaknak kha an rak thurhhnawmh tuk. Cu tikah khoika hmun paoh ah Jesuh cu bawi a si ti tikah Caesar ca zongah ṭihnung, Jesuh cu bawi a si ti tikah Judah biaknak ca zongah ṭih a nungmi dirhmun ah an rak um hna i cu chinchap ahcun hriamnam pakhat hmanh a nei lomi Khrihfa tete kha zumtu tete kha an rak si. Hriamnam zong an nih na tlaih bal lo. Jesuh Khrih dawtnak lawng kha tehte an khaan. Cu ahcun bia an phuanmi cu Jesuh cu bawi si timi biafang pakhat ruangah hin thimawk pahnih lawng an um. Cu thimawk pahnih lawng an rak neihmi zei dah si ti ahcun thih asilole tlaih asilole hrem cucu man ai thim lai asilole a zei sim hmanh ah hmunkip ka kip ah tliklek asilole zaam asilole dor cu pahnih lawng cu thim awk um. Le cucaah cu hlan ahcun an rak i ton tikah hin Khrihfa kan si ti kha an chim ngam ve ti lo i zeidah an tuah ti ahcun banabia siatling i Khrihfa si kei ka si sia thang i Khrihfa si Khrihfa a muisam kha kan van i thei pah nain Khrihfa na si maw ti hal ngam si ti lo zeidah an tuah a ran khawh chungin vai zuk te khin suai le nga zuk te khin suai A thang nih aa zuk suai, siatling nih suai, kei nih ka suai ve tikah cun um kanmah Khrihfa kan si ti kan i thei i thase cung kan suai cu a rannak kan phiat si. Cu nga cu a Greek holh cun itun ti Jesuh cu Bawipa a si, khamtu a si ti sullam a nei. Kan nih tu vailam tung kan i tar bantuk hlan ahcun nga zuk kha biapi taktak ah an rak hmanmi a si i cu vialte hun langhternak cu zeidang si loin an dirhmun kha rak i te taktakmi dirhmun ah an rak um. Cu bu zongah cun tukforhnak nih hin a rak kian ve hlei hna lo. Khrih ka ṭanh ko tinak ah hin dawh, Martha in ka thi ko tinak ah hin dawh, thisen ka luanter ko tinak ah hin dawh, tukforhnak nih a rak kian ve hlei hna lo. Cu ahcun Laodicea Khrihfabu kha ca a kuat hna. Nangmah cang cu kai za ngai tiah nai ruat a ti. Ka nei ngai tiah nai ruat a ti. Asinain zeihmanh nei lomi na si ti. Na sining vialte kan hngalh ti. Nai titer a ti. A ki ah na kik lawlaw lo, a lum zong na lum lawlaw fawn lo. Lum fefet kan ti lai cu, lum fefet in na um le cucaah cun ka ka in kan chak lai. Tiah a hun tinak zawn ah hin fakpi in ralrinnak a pek hmasa. Ralrinnak a pek hmasa. Cu hnu ah cun a velngeihnak kha a van samh. A van samh i Biathlam dal thum cang kulnak hi kan Bible chung vialte Bible cang lakah a ṭha cem ti an ruah ve mi si. Ngai hmanh na inn ka hram ah Jesuh Khrih kha a dir i na innka a kingh. Na on a si ahcun a hung lut lai i zanriah an dumpi lai, hawikomhnak an nei lai, khamhnak na hmu lai timi Bible cang hi phungchimtu tampi nih an chim zungzalmi Bible cang kan hngalhmi si. Khakhan hnemhnak a van pek ṭhiamṭhiam. Ralrinnak fakpi na pek, khatlei ah ruahchannak a pek. Cu a pekmi cu atu ah hin caan ṭha na hmu rih ko. Cu caan ṭha na hmuhmi cu na inn ka hram ah dahawh dinnak, dawtnak khamtu bawi nih an king hi na ong lai maw ong lo ti khi si. Na on si ahcun thaithawh zanriah an dumpi lai. Hawikomhnak an neih lai ti khi a biakilhnak cu a si i tlawmpal te Laodicea khua umtuning te hi a hrilhfiah phun tein ka van chim ve ta lai i Laodicea khua hi chawlawh chawlet chawlawh hrawlnak hmun sipuai ne pe ngaingai pakhat khi si. Halkha nai si nai sai lo cu mu. Anih cu rili kap ah a um ve mi si i Lysias timi tiva nganpi kam ah a um mi si i a rum ngaingai mi khua a si. A bik in a min a thannak cu tu kan ti cu a rang khi tuhmul rang lawng kan theih si lo mah nih cu tuhmul nak a nak mi tuhmul a chuak i cu tuhmul cu man fak ngai in an zuarnak hmun kha a si i cu lawng si loin anih cu setakatu kan ti lengmang mi tu i ngandamnak lei sianginn sibawi te nih an kainak university a ummi cu hmanh ahcun mit lei mit damnak lei ah minthang mi an si. An ram i chuakmi lungphun khat i an tat an tat an tat i an rial an rial i cu a dipmi phun in mitsi thuhnak a nei kho i zei ka ti lai, a minthang ngai ve mi ngandamnak lei zongah a minthang mi khua a si. Cu lawng si loin a khua hin khua chingchang ah hin a minthang ngaimi khua hnih an um le cucu pakhat cu Hierapolis timi khua a si. Hierapolis timi khua ahcun hot spring an timi tilum a chuahnak hi um. Ke tilum tilum chuahnak direct a chuakmi khi nan va hmu bal te um arti hna a hmin ko khi mu. Lashu te hna khi an um nan kal bal ahcun nan hmu ko lai. Hot spring umnak a si. Cu bantukin atu i Kolo Kolo Kolos khua kan timi Kolose khua hi khi vur ruangah vur vurhang ruangah kan ti lai cu a kikmi khua ti ruangah tiva fim taktak a nei i cucaah Laodicea khua a ummi hna nih an i fian ngaimi cu a lum timi kong an fiang i a kik timi kong an fiang. Lum menmen lum timi zong an i fiang. Zecaah an pawngkam in khua khuachingchan khua hna dirhmun in an sining in khakha an rak hmuh an ton lengmang mi a si caah hin annih hi ṭhal caan ah Laodicea khua hi ti a har tikah ti hi lamhlat piin zei kan ti kahcham bantuk an tuahmi ti khin an lak tawn i Cu ti a hun luan tikah hin cu ti ko zeidah a um tiah cun lum nawn phetphut pi khin a um i cu ti an din tikah hin a tam u cu an zaw tawn ti si. Le cucaah cun Laodicea khuami nih an i fian ngaimi cu a nawi pahmi ti a lum phetphut pi an din ah an zawt lengmang kha an hngalh tikah cu lio ah cun Johan nih Kik le kik lawlaw lo, lum le lum lawlaw lo nan um si ahcun Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih nih a kaa chungin an chak hna lai ti tikah hin hawi dang nakin an lung ai fian tukmi a si. Asinain tunai ka chim bantukin cu dirhmun ah khan a donghter hna lo i Jesuh nih a kaa chungin a chak sual hna lai ti a phan tukah A biakilhnak ah Johan nih a van hmanmi cu Khrihfabu sin ti lawng hmanh si lo atu cu Laodicea Khrihfabu sin ti si lo tu cu a pumpak bak ah ca a van kuatmi hna cu Khrih Jesuh nan innka a kingtu kha nan innka nan on ahcun zanriah an dumpi hna lai tiin ruahchannak lungthliahmah in pehtlaihnak a um khawhnak kha a hun langhtermi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah hin a nak bak komi kha a rang tiah kan chimtertu tampi um. A rang bak komi kha a nak tiah kan chimtertu tampi a um. A nak cu a nak kan ti awk a si ko i a rang cu a rang tiah zeidang chap len ṭamh len hau loin kan chim ngam ding a si ko. Hi chim ngamnak hi dinnak kan ti lengmang mi justice kan dirpinak kan ṭanhnak pakhat a si ve. Kan ngakchiat lio ṭhiamṭhiam ah tuanbia pakhat in kan chimmi auto kong van chim ta ka duh. Auto le langak an i pehtlaihnak. Auto auto cu peacock an timi, down an timi ai dawh tuk a hmul he ai dawh tuk i Langak nih a zoh lengmang tikah a hngar tuk ti si. Cucaah cun langak kha a va leng i auto sin ah ka dua. Zei kan ti hnga nangmah bantuk dawh ka duh tuk ve le na hmul he hong ka ṭhen bang ve law ka thla ka thla hmul ah kai bunh ve ko lai ti. Auto nih cun a zaangfak la hawi le he tiah a thla cu an thla cu an phawi piak i langak cu an bunh piak ve ti si. Ai lawm tuk amah le mah a van i zoh tikah ai seihchiah tuk. Kai dawh tuk ve tiah ai ruah. Tlawmpal ah auto pawl meeting an tuahnak le a bu in um deuhnak ah langak kha va zuang ve le asinain van zoh taktak tikah cun anmah phun hawi si taktak lo tikah a nang kha cu kan sin ah tel hlah an ti an rak dawi ngai kha chia tuk a zei si hmanh ah ka phun hawi taktak simi langak sinah si ka kir ṭhan ko ti a va kir ṭhan tikah a phun hawi langak kha thing kha rak hang tuk le ai tuk minung titsa nei lo mi pa an ti le Auto hmul ai bunhmi ka he an phawi piak dih le cuticun thla nei huaha loin toro in hruk ei awk nei loin hnipuan loin an nganh tak i a hmul zong a hmul chia tiang an phawi dih le zah hngal lo miphun zuar pa an ti le an bu chungin an hlon ti kha ngakchiat lio ah tuanbia an kan chimh. Hmanthlak bia pakhat an hun kan chimh rihmi a um i voikhat ah ti si vahui vahui va hi Kawlrawn ah khin Rirang the a tlai ngaingai mi kha a va tlanh ti si. Cei ko na va ei la khim kirker te kha va hui kha Laitlang le hung zuang ṭhan ti si. Hung zuang le kha hung zuannak ah pawte zong cu khim le a zuan pah ah ek te kha ai thlauh pah thliahmah ti si. Cu ek te cu thingkung ah a tla hna le a caan hung zoh tikah vahui ek lak i ai telmi rirang cite kha thingkung pakhat ah cun rirang in a hung keu. A hun kheuh ka tikah a hnah tete ai dawh tuk i ahohmanh nih hau sian lo ding te khin um. Zeihmanh hnahnawhnak a kan pe bal lai lo ti awk te khin um. Asinain a hung ṭhang deuh hung ṭhang deuh tikah cun anih a hram a thlak ning kha minger a hmang kaw a nger a nger a nger a nger le kha kha thingkung kha a thingkung sinak kha a kum van rauh tikah cun a tlau diam i rirang kung sinak nih a thlen ti kha hmanthlak tuanbia pakhat ah an kan chimh. A luanciami zabu pakhat deng kan ti ko lai cu cu chungah hin fak tuk in vawleicung hi khi thlennak a um i kut thazaang in seh thazaang ah a hun i ṭhialnak an duhmi paoh saduh an thahmi paoh a tlinnak lio ah hin Dr. Albert Schweitzer te hna C.S. Lewis kan timi te hna pawl nih hin Khrihfa sining fak tuk in a dorlap tikah hitin cu kan si kho lai lo. Tuanbia chungah Jesuh Khrih a um taktakmi si ko, kan i bochan awk si ko, kan zeizong kip thlennak a kan petu si, kan nunphung a kan thlenpiaktu si ti kha he tiah ca an ṭial ṭhan i an rumnak, an ṭhawnnak, an fimnak chungin Khrih he an i pehtlaihnak a kik thliahmahmi kha a lumter ṭhan tu ah Pathian nih a hman hna i Cu bantuk harnak taktak cu kannih Chin miphun, Lai miphun nih cu kan tong deuh vak rih rua lo tiah ka ruah. Kan rumnak nih hin a phan rih rua lo tiah ka ruah. Kan fimnak zong nih a phan rih rua lo tiah ka ruah. Fak deuh kan chim si ahcun atu lio ah an chim tawnmi liberal liberal an timi liberal dirhmun kan phan kho rih rua lo tiah ka ruah. Zeicahtiah kan rumnak zong nih a phan lo, kan fimnak zong nih a phan lo. Zeidang cu chim lo. Hakha khua ah hin Laodicea khua bantukin medical college hmanh um ve rih lomi dirhmun kan si. Sinain kannih zong nih kan tonmi tukforhnak hi a ngan tuk ve ṭhiamṭhiam. Cu tukforhnak a ngan bik pahnih kan tonmi ahcun a pakhatnak cu majority problem timi le a pahnihnak cu atu i ni thaizing kan i thimmi ki le ki law law lo, lum le lum law law lo timi mirang holh cu lukewarm timi lum phephet dirhmun cucu kan tonmi harnak a si ve. Majority problem timi cu a mi tam, a milurel tamnak piahtana harnak kan tong. Cudah si ti ahcun Chin Pyine, Chin State, Lairam huappi a dihlak kan zoh tikah Khrihfa sinak hi zatuak in 67 in 69 zakhat ah kan si lai tiah an ruah. Laitlang dihlak. Chaklei Laitlang, Hakha Thantlang, Falam, Tidim, Tonzang hi khuanga hi lebang cu zatuak cun zakhat ah 97 Khrihfa kan si tiah an ruah. Khrihfa lawng te si ṭung i Khrih nun a len ve ko ṭung i a len hleng lo fawn ṭung mi piahtana kan tong. Cu tikah zeidah chuak ti ahcun Khrih dawtnak thawngṭha kha Khrih a hngal lomi hna sin i chimnak nakin Khrihfa a si ciami hna sinah chimnak kha fak tuk in a hung um tikah cun zei lawng dah a ṭhan ti ahcun bu lawng a ṭhang. Laimi lawng nih dirhmi Baibal sianginn hi Laitlang cu chim lo Rengkun lawng ah hin rel cawk lo a si ti si. Cu bantuk majority problem timi kan tong. Ka hmai ṭhi ka chim si ahcun nu le pa Khrihfa si ruangah Khrihfa hei si menmen ve ko ṭung i khamhnak taktak, hrinṭhannak taktak, Khrih hnangamnak taktak kong thukpi na nei lomi kha tampi kan um. Cu tikah tukforhnak phun tampi nih a kan den tikah kha majority problem timi kan ton pinah kan hun ton rihmi zeidah si ti ahcun tunai ka chimmi lukewarm timi piahtana harnak ki ah ki law law lo lum ah lum law law lo dirhmun fek ngeih khawh lonak laklawh Khrihfa dirhmun sinak kha cun nih cun a kan phak. Dir Hmun ngeih hi a har bikmi pakhat a si caah bawmtu ka herh ti hi hngalh a hau. Bawmtu ka herh ti hngalh lo hi ṭihnung tukmi a si. Cucu thingkung nih khan rak hngal lo ve. Rirang ek, rirang cite va nih a rak thlakmi nih a van keuh hnawh tikah khan a hramthawk ah cun a hngal kho ti lo ve. A donghnak ah a ngerh a ngerh a ngerh thi lak in a ngerhnak dirhmun ah khan a phan. Cucaah kannih cu bawmtu kan herh ti kan hngalh lai. Thiang Thlarau kan bawm ti i thla kan cam i lam kan hruai ko tiah kan ti a si si ahcun kan thinlung innka kan hon piak ve a si si ahcun cu harnak cu kan tei khawh ve lai. Rirang kung nih a kan rial dih dih kan iap ngaingai ti hi hmu kho zungzal hna usih. Palak dirhmun hi cu uar um lo tuk. Langak bangin midang hmul i hlan ve zong hi nunnak taktak tlolhnak tu a si lehlam ti zong hi hngal hna usih. Kannih cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a lum lawlawmi Khrihfa ṭha, zultu ṭha zumtu kan si kho ko hna lai. Atu bantuk har kan tonmi nih hin kan hriam zong hi a ṭhatter khawh ve ko lai. Rirang kung nih kan fale le techin fapar hna cu ngerh ve hram sawh hna hlah seh ti hi kan thlacamnak si ko seh. Jesuh Khrih aw lawng kan theih i kan thinlung innka hun piak ding kha biapi bik ah a chiami thaithawh zanriah aa hrawm i aa pehtlaimi kan si awk a si. Sadusi, Farasi le phungbia cawnpiaktu hna bangin mi depde kan si hrimhrim hna lai lo. Mi depde, Mirang holh cun hypocrite, Kawl holh cun cawngtu raw an timi kha kan si bak hna lai lo. A rang kha a rang kan ti ko lai, a nak kha a nak tiah a ti ngammi Pathian dinnak justice, Pathian dawtnak love, Jesuh Khrih daihnak peace a ṭanh duhmi Khrih zultu ṭha, zumtu ṭha kan si a herh taktakmi a si. Kan rak kan lakah hin a rak luang vemi ti, lum fefetpi, a nawimi ti nih zawtnak pi zong hi a rak luanpi ve men ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih pekmi ṭhawnnak le fimnak thawngin mitsi hmanh a chuah kho ve i biatak le dinnak a hmuhpi khotu thinlung mit deitertu ah Bawipa nih kan nunnak hi ta sehlaw hmang chinchin ko seh ti kha thaizing ah hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.